Omombe'u yma ña Dorotea, Pombéro ha'e mymba vai. Pombéro oiko hague peteĩ karia'y porãnguégui. Ha'e ndaje ñande ypykue ñemoñare. Michĩ guive ikatupyry ha omymbajukakuaa. Oyta ha oñorairõkuaa avei. Mba'ére pe karai pyhare osẽ pyhare? Osẽ pyhare ovy'áre pe pytũmbýpe. Ha'e piko omenda? Héẽ, oguereko va'ekue peteĩ tembireko iporãitereíva ha omenda ramo oñondive ha hyeguasuky kuñataĩ. Ha'e ipire apatĩ ha iñakãrague puku hũ vera. Mba'eichagua piko pe pombéro? Pombéro ndaje akue karia'y porã ikatupyryetereíva ha oguerekóva pokatu. Ohendu opa mba'e mombyry guive. Avei omymbajukakuaa, oturuñe'ẽ ha oñani pya'eterei. Ha'e ohendu va'ekue mombyry guive Ñandejára ome'ẽ ndaje chupe pe pokatu, ha'e iñarandu avei. Péicha ndaje oiko ko karia'y. Peteĩ ára ndaje oipeipirũ ichupe hikuái oho hag̃ua peteĩ jerokyhápe hembireko ndive. Oñembosako'i ha oho hikuái oñondive. Upe jerokyhápe ha'e omokõ'imi pe guaripóla ha oñapintona'imi avei. Hembireko oĩ hendive ha ovy'a hikuái. Upéinte sapy'a ojuhu peteĩ hapicha oikóva avei ambue trívupe ha oñomongeta hikuái. Upéi oho jey ojeroky. Upe ojerokyha guive ohendu mombyry guive oñomongetárõ mokõi te'ýi oñondive, aipo ojapotaha ñorairõ ambue trívupe. Ha'e ohendu ha upéi oguapeáma hese pe guaripóla ha omombe'u pe jerokyhápe mba'épa pe ñorairõ oikótava. Péicha opa jeroky ha osẽ oho oho hag̃uáicha hógape, ha pe tape ku'ápe osẽ hapépe heta te'ỹikuéra ha ogueraha hembirekópe hikuái ka'aguýre. Ogueraha akue hembireko ka'aguýre ha chupe katu oñapytĩ ipy ha ipógui. Ojo'o pe yvykua ha oñotỹ ichupe ijajúra peve. Ára haku ha Pombéro opyta ñapytĩmby upe tendápe ha'eño. Oñepyrũ ha'e oha'ã opa mymba purahéi ha turuñe'ẽ. Anítei hag̃ua oja hese umi mba'e vai. Ha katu péicha ha'e opyta upépe heta ára, ohendúre ha he'íre pe ñorairõ oikótava'ekue. Pombéro osapukái. Ára porã, ára porã, ára porã, ára porã. Ohenói hembireko. Heta ára ha mavave nombohováiri. Péicha ohasa pe ára ha Pombéro ikangy ohóvo. Ára haku ha ndokarúi, ndoy'úi, hete ikane'õma. Pombéro omano mbegue ohóvo pe py'aro reheve. Peteĩ ka'arupytũ omano Pombéro. Ha upe ára guive omombe'u ña Dorotea aipo karia'ýgui ndaje oiko pe karai pyhare. Ohekáva ko'ag̃aite peve hembireko ha ta'ýra. Ha ohechárõ umi ogaháre oĩrõ hyeguasúva, katuete oja umi tenda rupi. Oñangareko umi kuña rehe ndaikatúi haguére ojuhu araka'eve pe kuña ha'e ohayhuete va'ekue. Pyhare reñandúrõ nde róga jerére opiãrõ térã oturuñe'ẽva, upéva ha'e Pombéro, ohekáva ta'ýra okañy va'ekue ichugui. Jepopete, péicha opa ñane.